No peb noj nqaj ntses, noj qab txha. Noj nqaj ntses puas lom zem? Txawj txawj noj, txawj txawj noj txawj txawj nqus na. Ib pliag mas dhia. Peb noj nqaj ntses peb qaug nqaj ntses tshaj. Cov no noj nqaj ntses tas ib co na. Saib peb rov qab saib tus tim no noj tas pw tus zoo no xwb. Nyob zoo os, cov koj noj nqaj ntses tas zoo no na. Txhua zaus kuv haus cawv kuv kaus txhua zaus, kuv noj nqaij ntses kuv kaus nqaij ntses, sawv tsis tau. Tsoom phooj ywg na, lawv tias lawv noj nqaij ntses qaug nqaij ntses na, yog tias tim tsis tau noj mas tuaj nrog peb noj nqaij ntses. Txog sij hawm peb yuav mus tsev lawm. Lub pas kws peb ntaus ntses lub no na, lub pas ntses na, muaj ntses coob tshaj na. Tam no qab tshaj, ntses no ntses.